Dyma ni wedi cyrraedd cyn iddi fynd yn rhy dywyll. Aw, watcha! Sori. Beth yw'r peth cynta ti rhaid i ni feddwl amdano cyn gosod pabell? Sara! Beth? Mae eisiau meddwl am y tir. Unrhyw syniad? Aled! Fflat. Beth? Bod y tir yn fflat. Da iawn, Aled! Mae angen i'r tir oddi tanoch i fod yn wastad. Wnewch chi ganolbwyntio, plîs, neu fydd y ffon yn yr afon. Catrin ac Aled, da chi fel ci a chath. Dwi'n llwgu. Ie, bwyd, na'r cam nesa. Beth am ferwi, beans ac wy? Wel, pan o'ch chi ar ben mynydd, mae rhaid i chi wneud y gorau o beth sgynnych chi. Erbyn dy Sul, byddwch chi'n ddiolchgar iawn o'r beans ac wy yma. Aled, cer i agor y tin beans yna, ac mi ai ati dysgu sut i ti'n gwneud tân wedyn ar ôl mi orffen y gêm hyn. Pwy sydd wedi pacio'r chargers ffôn? Sdim iws i chargers ffôn fyny fama'r fannau Brycheiniog Catrin fach. Beth? Does ddim trydan, ond mae batri hwn bron â mynd. A hwn! Nawr te, os ydan ni am gynnau tân, mae rhaid i ni hel ychydig o goed. Felly, beth am i droi hyn yn gystadleuaeth a weld pwy y gallu gasglu mwyaf o goed tân mewn munud a hanner. Ar eich marciau, barod, ewch! Dyna ni! Mae batri hwn wedi darfod. Mae hyn mor depressing. Meddyliwch, dim ffôn, ta dy Sul. Gutted! Waw, drychwch ar yr awyr. Dim ond sêr ydyn nhw. Dwi heb sylwi ar nhw o'r blaen. Peth, dwi ti heb sylwi ar y sêr o'r blaen. Wel, falle un neu ddau. Does bendant ddim gymaint o hyn ble dwi'n byw. Yr un sêr sydd fan hyn a phobman arall. Ond mae llwyth ohonyn nhw. Mae nhw just we amlwg achos mae hi noson glir. Côr pladur! Ble? Coes hir yn dod lawr at y sgwâr yn y gwaelod. O ia! A sbia! Belt of Orion! Llathen Fair yn Gymraeg! Ti'n swnio fel Mr Thomas. Y seren agosaf aton ni yw'r Proxima Centauri. Sut wyt ti'n gwybod hyn i gyd? Mae gen i delesgop adref a dwi'n darllen llwyth amdano fo. Faint o sêr sy'n creu'r pladur? 1, 2, 7, 9, 8. Mae honno'n fanna'n seren ddwbl. Waw! Ti'n gymaint o swot. Ti ffordd heb dyna i gyd. Waw! Beth oedd hwnna? Seren wir! Anhygoel! Di clywed amdano da rioed i gweld un o'r blaen. Na fi! Waw! Wel, sut hwyl gawsoch chi arni? Boring. Ia, hollol boring. Chawsoch chi un pigyn? O, wel, mae'n edrych yn debyg mai fi enillodd y gystadleuaeth fach yna. Be da chi di bod yn neud te? Dim. Ydach chi di sylwi pa mor glir yw'r awyr heno yma? Na. Edrychwch ar y sêr na. Neis. Dwi'n gallu weld y plough. Wel, dwi ddim yn gallu gweld dim byd, a dwi di blino gormod, beth bynnag. Mae hyn mor boring. Roll on dy Sul pan gawn ni'n ffôns yn ôl. Dewch mlaen, mae'n neis cael noson fel hyn, lle gallwn ni werthfawrogi beth sydd o'n hamgylch ni. Os craffwch chi'n galed, mae'n bosib y gwelwch chi seren wib. Maen nhw'n dweud Fe gwympo hi mewn cariad.